Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yellin, isem n JSK, tajmaɛt n JSK. Nuɣal-d i tikkelt nniḍen akken ad d-neqqimet ass-agi n wass wis sin n waggur n ɣuct 2020. Ad d-neqqimet akka kra n tegnatin, ass-agi balak ur d-yettili ara, amek i s-qqaren, le débat, axaṭer llant kra n tlufa i ɣ-ittrajun. Nniɣ-as kan ad wen-id-qeddmeɣ kra n yisallen ɣef wayen yeɛnan ama d leqdic n la JSK, ama d ayen nniḍen, ladɣa times akked diɣen d waṭṭan coronavirus dagini di tmurt n Lezzayer. D acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, l'image balak tamezwarut i twalam akkagi, i d-newwi akkagi, d tteswira-yakini n Crif Mellal akked Racid Kana, yiwen imḍebber diɣen n la JSK, i yerzan ar Mass Ben Slama, Ali Ben Slama, d yiwen gar wid i d-yesnulfan la JSK, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, rzan ɣur-s bac ad t-id-ɣafren, akka teẓram d leɛwacer, donc rzan bac ad t-id-ɣafren. Takini d tteswira i d-yeffɣen akkagi di ttawilat n taywalt n la JSK, akken d-ffɣen ttṣawer nniḍen ɣef leqdicat nniḍen i d-illan ladɣa ass n usmekti useggas wis 74 ideg i d-tennulfa la JSK. Donc, ffɣent-d ttṣawer nniḍen di la page Facebook la JSK, ffɣent-d surtout des vidéos n kra n yimḍebbren neɣ n kra n les anciens joueurs n la JSK iɛeddan di la JSK. Tzemrem ad terzum ɣer la chaîne web n la JSK bac ad ten-twalim. Akken teẓram, newwi-d déjà iḍelli ciṭuḥ n extrait sonore akkagi, wayen i d-yenna Ɛibud. Donc, ma tebɣam ad twalim kter n waya, ad terzum ɣer la chaîne web n la JSK. Donc, dinna ara tafem ayen akini. Donc, leqdic-akini, ilmend usmekti useggas wis 74, ideg i d-tennulfa la JSK. Donc, tzemrem ad twalim dinna ayakini. Ma tura, nekni nebɣa ad d-nawi diɣenni, surtout ɣef, akkagi tura tella di Berbère Télévision, llan sin inebgiwen, normalement, ɛla ḥsab l'annonce i texdem la chaîne Berbère Télévision, tenna-d belli ass-agi ad ilin sin inebgiwen ɣef 9:30 di Fransa, lmeɛna-s ɣef 8:30 dagi di tmurt n Lezzayer. Mass Ɛibud akked Crif Mellal, donc, ad ilin di yiwet l'émission, tedwilt imi qqaren Timlilit. Donc, tzemrem ad terzum ɣur-s, ad twalim, ula d nekni nenna-yas akka ciṭuḥ, ma neqḍeɛ kra, ad nwali, ur neẓri ara d acu ara d-yini Crif Mellal. Donc, ad nexẓer d acu ara d-yini, ma yella kra, bien sûr, ad wen-id-nawi un extrait ɣef wayakini. D acu kan, donc, ma neqqel-d ɣer ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, dɣa ma ad d-nawi d acu yellan d amaynut, ur yella grand chose. Tella kan Lmuludya n Lezzayer, imḍebber umi qqaren Almas, i taggara, waqila ɛla ḥsab lheddaf, yeqqel deg wawal-is ɣef wayen yeɛnan tugin ad fken titre de champion i CRB, yeqqel yenna-yak nekni xaṭi, ur nesɛi ara taɛdawit d CRB, nekni nfilisiti CRB imi tewwi championnat. D acu kan, yenna-d nekni la nezɛef imi nesla belli nekni ur ɣ-sselɛaben ara la Ligue des Champions. Taggara tṣaḥ-iten-id la Ligue des Champions. Nutni kunṭan, ma d wid n Sṭif ur kumpran ara. Wid n Sṭif atan ugin ayakini, nnan-ak ayakini d tameḥqranit, u ɛla ḥsab kra n yisallen i d-yeffɣen mazal ils sont pas officiels, qqaren-d belli imahat Sṭif teccetka ar la FAF u tenna ur qbileɣ ara aya. Ma d la JSK, tamsalt-akini ur d-yeffiɣ walu d ajdid, men ɣir ayen d-yenna Crif Mellal, yenna-d belli nekni neḍmeɛ di la FAF ad appliquin les décisions disciplinaires i ilaqen ɣef wid iɣelṭen, uqbel ad xedmen le classement-akini, anwa ara yawin champion, anwa ara yilin la Ligue des Champions, anwa ad ibin le classement akken ilaq. Ma yella ur appliquin ara décision-akini, donc la JSK am ticki tenḍer di JS. Donc ulac d acu i d-yellan. Nwala belli yeffeɣ-d ass-akini, yexdem yiwet l'activité uɣlif ilemẓiyen d waddal, meɛna yeffeɣ yexdem une activité, surtout yerza, iɣufer-d wid ixeddmen di ministère, les structures ministère, meɛna ur d-yeffiɣ ara wawal ma yenna-d kra ɣef wayen i d-tenna, i texdem akka la FAF. La FAF, akken teẓram, tdécidi-d chamboulement général le championnat, tefka le titre i CRB, alors que mazal tmanya temliliyin, tdécidi-d anwa ara ixedmen Ligue des Champions neɣ Coupe de la CAF, kan akka, alors que Sṭif iɣaḍ-itt lḥal, JSK diɣen iɣaḍ-itt lḥal, Muludya Lezzayer yeqqel deg wawal-is, maɛlic. Donc leḥwayeǧ-akini akkit, imahat ur d-iban ara ar zdat, akken teẓram chamboulement-akini n la compétition ad yesɛu diɣen les conséquences, amek ara s-jirin, axaṭer déjà s le Covid, teẓriḍ kan ya ɛǧaba, avec le Covid, donc les mesures sanitaires akini ara xedmen, donc avec le Covid, tmanya temliliyin uɛrent ad ttwaxedment, amek i tebɣam ad jirin 40 neɣ 38 temliliyin? Amek ara d-ilint, amek ara d-yili waya, ma yella ur yekkis ara le Covid akini? Donc c'est un vrai problème, plus ad ilint yeɛni temliliyin nniḍen, la Ligue 2, donc deux groupes, anwa les stades, anwa ara iqablen, c'est un vrai problème ara yeḍrun ar zdat, mazal ur rran ara ddehn-nsen ṣṣḥab la FAF, mais ar zdat ara d-ibin wayakini, ma yella kra deg waya. Donc d aya i nezmer kan ad t-id-nini, il n'y a pas grand-chose ass-akini, yeɛni n ujdid, c'est pour ça ur nettɛeṭṭil ara, akken ad ken-neǧǧ ad terzum imahat ar la chaîne Berbère Télévision, akken ad tḥeḍrem d acu i d-yettawi akka tura, yeswiɛt-agi yettawi-d Mass Milud Ɛibud, yettawi-d awal, yesteqsay-it, donc i temlilit, l'animateur n temlilit-akini, anda yettawi-d ɣef le passé n zik n JSK. Mbeɛd imahat ad d-yawi awal Uya Crif Mellal, yeɛni ur d-qḍiɛeɣ ara ma yella yewwi-d awal uqbel netta neɣ xaṭi. Ad nwali ar zdat, de toute façon, ad wen-id-nawi mbeɛd un point de situation azekka ɣef wayakini. Donc voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ma yella d ayen nniḍen, ass-akini, ayen d-yerran lwelha diɣenni d times, times i tamiwin yemxalafen n ddunit, donc mačči n ddunit kan, Lezzayer, n ddunit i Lezzayer, i dagi i tmurt n Leqbayel. Donc tekker tmes, aṭas imekwan ideg i tekker, tudrin akked la protection civile akked srabes n leɣwabi xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad qerɛen times-akini, bac ad tt-uqmen. Meɛna yeṣɛeb, yeṣɛeb lḥal, mačči d kra. Voilà, donc bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini. D acu nniḍen? Akken ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ kra n les images i d-nsélectionné, surfet-iyi, ad wen-id-ssaliɣ les images i d-newwi akkagi ɣef tmes i yekkren di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, mais mačči kan i tmurt n Leqbayel, yeɛni lḥaqiqa, walit tteswira-yakini, vraiment, mačči d kra, tessexlaɛ, tessexlaɛ imi ara twaliḍ times akka am takini tekker i tamiwin yemxalafen, c'est vraiment inquiétant. Dagi tettwalim la protection civile, amek diɣen nettat txeddem ayen tezmer. Voilà, hada ttṣawra-kini, nsélectionné-tent-id bac ad tent-twalim. Voilà, d wakini i d lḥala i d-yellan akkagi. Voilà, nebɣa donc wen-id-nefk kan akka un peu de situation, aṭas les incendies, ama di Bgayet, ama dagini di lwilaya n Tizi Wezzu. Yeḥma lḥal aṭas dagini di Tizi Wezzu, iḥudd Rebbi dagi di Tizi Wezzu llan waman, mais llan aṭas n yimekwan nniḍen anda xuṣṣen waman, c'est un vrai problème. Ad d-ifk Rebbi liser. Voilà, ma neqqel-d ɣer waṭṭan coronavirus, akken teẓram, yettnerni mkul ass, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ la situation dagini di tmurt n Lezzayer, la situation n waṭṭan-agi yennerna i tikkelt nniḍen s wazal n 515 imdanen i yuḍnen nniḍen dagi di tmurt n Lezzayer, d ayen yessawḍen ar 31465 yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi deg mi d-yebda di meɣres ar tura di tmurt n Lezzayer. Wwḍen leɛfu Rebbi i 24 tsaɛtin akka iɛeddan tmanya yemdanen, u d ayen yessawḍen tura 1231 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-agi Covid 19. Lḥemdullah, ḥlan ɛla kulli ḥal gar yiḍelli d wass 431 yemdanen, d ayen yessawḍen ḥlan 21419 yemdanen i iduwan di sbiṭarat, u ḥlan, ad d-ifk Rebbi ḥellu i wiyaḍ nniḍen i d-mazal ttdawin d winnat. D acu kan, ad d-nini telha lemḥadra, telha lemḥadra, telha lemḥadra di nwen, imi ara teffɣem, ama dagini, ama d wid yellan i tmura n berra, parce que c'est une pandémie, teṭṭef ddunit merra. Telha lemḥadra, ad tuqmem tikmamin, imi ara tleḥḥum diɣen, ad teẓrem anda tessursum ifassen-nwen, ad tettawim le gel-nni hydroalcoolique, amek i s-qqaren, d lɛali ad tḥadarem iman-nwen. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-agi, surfet-iyi, ur zmireɣ ara ad d-neqqim kter n waya, parce que sɛiɣ kra n temsal ilaq ad tent-regliɣ, c'est privé. Donc, ad nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal ɣer wayakini, ad d-nawi akkit le reste de l'actualité. Ass-agi, il n'y a pas grand-chose, yeɛni, d acu, par principe, nniɣ-as ad d-qqimeɣ yid-wen, ad nqeṣṣer kra tegnatin kan akka, une dizaine, une quinzaine de minutes, une vingtaine de minutes, aql-aɣ nessaweḍ 17 dqayeq. Donc, ad wen-iniɣ surfet-iyi, d acu kan, uqbel ad nruḥ, ad wen-id-ssekneɣ tteswira n yiwen n wid i iqeddcen bac ad d-tili, donc, wagi d Racid, normalement, ma ur ɣelṭeɣ ara deg yisem-is. Donc, di le café-restaurant Les Deux Frères, atna ttheggin, Majid, Ibrahim Rumi, akked wiyaḍ, ttheggin, bdan tura d les contacts kan, bac ad ssalin tadukli n yimdukal neɣ agraw n yimdukal n la JSK. Donc, ttheggin tura d les contacts, ɛla ḥsab akka imi hedreɣ d Majid, normalement ad ttilin les contacts kul ass lḥedd akkagi waḥed n tlata ar rebɛa smanat, neɣ tlata smanat, umbeɛd, i taggara n waggur n ɣuct, ad d-tili temlilit usnulfu n l'association akini, neɣ l'assemblée générale constitutive, élective, et cetera, n l'association akini di Fransa. Elle sera une première, cfut-as, ma tuli-d ad tuɣal historique, parce que ad tefteḥ tawwurt, ad tefteḥ tawwurt aṭas n temsal. Nekkini, je vous recommande, nekk ad kkaɣ mebɛid, akkagi ad ken-ɛiwneɣ la communication, mais ad wen-iniɣ, c'est l'occasion ou jamais bac ad d-ikimel l'association akini, mbeɛd ad d-nnulfunt, ncallah, les associations nniḍen, ur ttilint ara en dualité avec le comité national ara texdem la JSK, win ad tili, ad ilint complémentaire yid-s, d aɛiwen ara tɛiwen la JSK en toute indépendance, donc ad ɛiwnen la JSK de cette manière. D wakini, donc, ilaq ad tfekkrem ad d-ikim di l'association-agi tamezwarut ara d-yalin seg la fin août vers le 20, 25 akkenni, kul ass lḥedd, les membres futurs de l'association akkenni rezzun ɣer, donc, ɣer le café-restaurant akkenni Les Deux Frères di Saint-Denis, di Paris, tamanaɣt, la capitale française, bac ad qeṣṣren, ad ẓren amek ara xedmen akkit. Donc, tzemrem ad terzum dinna, ad d-ikim dinna. Donc, voilà, vive JSK, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura nekkini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.